E por ta difísil pa detektá un website ku ta fake, fraudulento òf scam. Hackersnan ta ekstremadamente sabí i bon den kreamentu di websitenan konvinsente. Ta p'esei, bo mester sigui e siguiente ocho pasonan pa hasi un tèst pa saka for si un website ta legítimo òf falsu. Si bo no kier pèrdè bo plaka kumprando produktonan online, por fabor sigui wak e video aki. Number uno, Double check e domain name. Un kantidat grandi di websitenan fraudulento ta usa un domain name ku ta referí na un marka òf un produkto bon konosí. Pero nan no ta e website ofisial mes, pero un engaño. Por ehèmpel, domeinnan di websitenan manera www.ipadoffers dòt net òf www.discountnikeclothes dòt com mester bati bèlnan di alarma. Tambe bo mester ta kouteloso di domeinnan ku ta kaba ku dòt net òf dòt òrg, ya ku esakinan rara bes ta wòrdu usá pa online shopping, ya ku esakinan a wòrdu atkerí pa medio di organisashonnan kuestionabel. Number dos. E oferta ta muchu bon pa ta bèrdat? Ora bo mira un preis muchu abou ku deskuentonan ridíkulo, bo mester kuminsá suspechá algu aki. Si e preisnan ta parse muchu bon pa ta bèrdat, ku tur tristesa nos mester bisa ku ta asina mes. Too good to be true. Websitenan di scam ta usa preisnan abou pa trèk kumpradornan ku tin hamber pa ofertanan barata pa asina rápidamente bende produktonan fake, falsu òf produktonan ku no ta eksistí mes. Por ehèmpel, bo ta mira lèptòpnan nobo ku ta wòrdu bendé pa solamente 79 dòler. Ai nò! Laga nos ta serio. E kos ei ta too good to be true tòg? Number tres, nunka no paga pa medio di un bank transfer. Bèlnan di alarma mester bati si nan pidi bo pa paga algu online via un bank transfer. Si bo ta kumpra algu ku bo credit òf debit card, anto despues ta resultá ku e produkto ta fake òf ku e no ta eksistí mes, bo tin derecho di haña bo sèn bèk. Pero si bo ta paga via un bank transfer, ta masha poko kos bo por hasi pa haña bo sèn bèk. Number kuater, browse e website promé. Tuma un par di minüt pa double check e site promé. Kisas bishita e homepage òf e página di About Us anto lesa kiko tin skirbí einan. Tambe no ta sinti ingles mal skirbí, manera spelling i foutnan por estilo i tambe frasenan ku no ta sona bon. Esei por nifiká ku e site ei no ta genuino i a wòrdu hinká den otro pa un hende di un otro pais ku ta buska pa saka probecho den un forma purá. Ounke ta bon pa nota ku awendia tin dje sitenan ku ta fake ei ku ingles ku ta zuiver skirbí sí. Dus sea alerto. Tambe wak si e website tin un informashon kon pa tene kontakto ku nan. Kompanianan di bon reputashon i legítimo semper ta pone informashon kon bo por tene kontakto ku nan. Pues, si e website no tin e página di Contact Us, e por ta fraudulento. Awor, si e website tin un página di Contact Us, pero e ta ofresé solamente un formulario pa yena, tene kuidou ku esaki, pasobra e kos aki ta un indikashon di un website dudoso. Kualke kompania ku ta ofresé produktonan òf servisionan mester presentá un lista dje lugar di negoshi, tambe un number di telefòn òf email adrès via kua bo por tene kontakto ku nan. Si ningun dje informashonnan aki no ta disponibel, bo mester konsiderá e website aki komo unu ku ta dudoso. Sera koroto. Punto. Number sinku, Kontrolá e pólisa di manda bèk esta return. Si un kompania ta bende produktonan online, e mester un pólisa di shipping i tambe manda produktonan bèk riba su website. Si e kompania ta un kompania di bèrdat, E mester bisa bo kon i unda pa manda un produkto ku no ta bon bèk. E wèpsait mester tin tambe término i kondishonnan huntu ku pólisa di privasidat ku ta bisa bo eksaktamente kiko ta e ta plania pa hasi ku kualkier dato ku bo a share i tambe kualke derecho di kontrato èkstra ku bo por tin. Number seis, Lesa algun reviews òf reporte online ku tin. Wak e reviewsnan ku bo por haña for di fuentenan manera Trustpilot, Fifo òf Sitejabber kua nan ta agregá reviewsnan di klientenan. No wak djis un website di review so, wak diferente di nan pa asina evitá ku bo por wòrdu influensiá pa un so. Tambe bo mester chèk e página di social media dje kompania pa aktividatnan resiente pa asina wak kiko otro hendenan ta post riba nan kanalnan sosial. Importante! Alerta tokante reviewsnan. Sa sosodé ku tin reviewsnan ku ta fake tambe. Ata aki algun tipnan pa nota reviewsnan ku ta fake. A. Bo ta nota yek di reviewsnan ku ta straño i similar? Esaki mester ta un señal di koutela si bo nota similaridatnan den reviewsnan riba diferente websitenan. Dor di lesa e reviewsnan tokante un produkto, bo por nota un sèt kompleto ku ta usa palabranan similar i tambe e mesun estilo di skirbi. Esakinan hopi bia ta nifiká ku e reviewersnan ta sea kopia e informashonnan òf ku e reviewsnan tur a wòrdu skirbí pa e mesun persona. B. Bo ta nota ku e reviewsnan tur ta nobo? Kudou ku reviewsnan di akountnan nobo. Algun dje reviewsnan mester ta di miembronan dje site di hopi tempu kaba. Bo por haña ku e persona a review sientos di websitenan, loke ta duna nan mas kredibilidat ku un persona ku solamente a review un site so. C. Bo ta haña solamente un par di review so? Den tal kaso, ta muy probablemente mihor pa bo pasa e website dudoso asina ei forbij. Laga nos sigui ku number shete. Shete ta, Bo por konfia e keurmerk? Un investigashon hasi pa ANEC, ku ta un organisashon europeo pa konsumidor, a saka for ku shete for di djes persona ta bisa ku nan ta konfia un website mas liher si esaki tin e label òf logo di e keurmerk riba dje. Pero e hecho ku tin mas ku sinkuenta diferente logonan di keurmerk ku ta wòrdu usa links en rechts den Europa, anto tambe hopi paisnan tin ku no ta ni usa nan mes, no ta e mihor manera pa husga si un website ta konfiabel òf no. Tambe, djis paso e website tin e logo di e keurmerk di un organisashon respetá riba dje, no nesesariamente ta nifiká ku e website ta genuino. Ta p'esei, si bo ta duda, bo semper mester tene kontakto ku e kompania di keurmerk pa chèk e asuntu ei. Numero ocho, wak si bo ta mira e kandal. Un kandal banda dje website su URL ta nifiká ku e site aki ta encrypted. Pues, loke bo ta hasi riba e website aki manera browse òf hasi pago no por wòrdu interseptá. Mayoria website awor tin e karakterístika aki, pues si bo nota un site ku no tin e kandal aki, keda leu fo'i dje. Pero tene kuenta ku e scammersnan ta den posishon di forma òf kumpra e kandalnan aki. Dus, djis paso bo ta mira un kandal, no tur ora ta nifiká ku e website ei ta safe. Bo a copy mi den asunto aki? Ta p'esei, huntu ku check si tin kandal, semper bo mester kombiná bo investigashon ku tur e puntonan ariba ku nos a papia di dje awor ei. Esaki ta Computers Vibe! Manda un thumbs up si bo a gusta e video aki i no lubida di subscribe riba e channel aki. Mi ta mira bo den e siguiente video. Ayo!